Bonjour, donc je vais vous montrer comment est-ce que j'ai corrigé cette photo. La première chose que j'ai fait, c'est évidemment de demander un auto. Donc on a corrigé. Je trouve que les ombres ne sont pas très corrigées, donc je vais quand même les remonter encore un peu. Une fois que j'ai fait ça, je vais faire ici, je vais demander de sélectionner le ciel. Alors on pourrait essayer avec des paramètres automatiques, bleu éclatant, etc., de corriger quelque chose, mais en fait ça ne marche pas. Alors vous voyez que dans le ciel, il m'a sélectionné ma tour, donc je vais soustraire ma tour au pinceau. Et les bâtiments ici derrière, je vais les soustraire également. Une fois que j'ai fait ça, je vais inverser le masque pour sélectionner les maisons. Et je n'ai pas du tout envie que l'effet que je vais mettre se mette sur l'eau. Donc je vais soustraire à nouveau au pinceau. Je vais faire les bords. Une fois que c'est fait, on peut agrandir le pinceau un peu. Alors en fait, c'est pourquoi j'enlève l'eau, parce que je vais rajouter un peu de netteté et de texture. Et bon, j'ai pas du tout envie que ça se passe sur l'eau. Alors, quand on a ce problème-là, c'est qu'il détecte. J'avais mis une détection automatique, donc il ne sélectionne pas les blancs. Ok, on va enlever un petit peu ça ici. Et donc une fois que c'est fait, on va dans Effet, on va aller rajouter un peu de texture. On va mettre un peu de clarté. Et on va corriger un peu le voile parce que évidemment la météo n'était pas terrible. Alors quand on a fait ça, en général les sombres sont devenus un peu plus sombres, donc je viens rajouter un petit peu dans les autres. Deuxième problème, ben, c'est ce ciel qui est réellement très moche, sans aucun détail. C'est un ciel complètement bouché, laiteux. Et donc ce qu'on va faire ici, c'est qu'on va passer dans Photoshop. Et dans Photoshop, on va aller directement dans Édition, remplacer le ciel. Alors, c'est totalement exclu évidemment de prendre un ciel bleu, etc. Donc, il faut trouver un ciel. Alors, vous pouvez ajouter vos propres ciels dessus, mais il faut réellement des ciels en, je veux dire, en très haute résolution. Si j'essaie par exemple ce ciel-ci, ben, je peux l'avoir aussi. Mais vous voyez qu'il commence déjà, vu qu'on n'a pas, qu'il y a déjà des petits points de bruit parce qu'en fait, on a déjà augmenté la résolution. Donc, évidemment, Photoshop le recalcule. Ça, c'est un ciel que j'avais, donc on l'a pris. Une fois qu'on a fait ça, ben, on va accepter. Alors, on peut, dans les paramètres, changer la luminosité, hein, ou des choses comme ça. Ce que je ne vais pas faire, ce que je vais pas faire beaucoup. Euh, on peut régler la luminosité du ciel un peu plus, au contraire un peu moins. Alors moi je vais la laisser à 0. On va mettre un OK. Par contre, ce que je vais aller faire, c'est dans le groupe qui était remplacement du ciel, c'est que l'opacité, je vais la changer. Voilà, donc c'est ce qui s'est passé, c'est on part de là à là. Très difficile de voir qu'on a changé du ciel vu qu'on a j'ai rajouté seulement en opacité à peine 50%. On peut monter plus, hein, c'est suivant votre œil. Et la dernière chose qu'on va faire, c'est
créer un masque complet, donc par CTRL SHIFT ALT E pour refaire un nouveau calque. On peut aussi aller sur image, appliquer une image pour prendre tous les paramètres en compte. Dans les couches, ben, si on regarde ici rien que la couche verte, on se rend compte que ce qui est en blanc devient normalement quelque chose qui est sélectionnable. Donc si je fais un... et ce qui est en noir ne l'est pas. Donc je vais en prendre par contrôle contrôle. Par contrôle, ici je sélectionne tout le masque. Et une fois qu'on a fait ça, on vient dans teinte saturation et on peut rajouter un petit peu de saturation sans saturer évidemment l'eau, sans saturer, donc on sature juste un peu les détails. Voilà comment ce que j'ai traité ces photos.